ceng lai sinai tini horo suriwi tini pandat ceng runani bagui tini SBA president no zora tabuk chung yaphar nai jotono sari gam poilaga sini kaitono hambai rugo tini salini salo second day tini miani sini kuthum mani tini no emaila I Banik phaimani bagoi jotono sini SBA ni ongoi khani hamjama cheba yaphar ang tabok yaphar nai maya ganang tubui kathar kaitur nuna hambai nung chuba mani bagoi tabok tini pujonto nung gamkrung klayoi I program no chung joto chini SBYF rok masang naitok klayoi chaloha tong phayoi yan buli phaji ne mathang nai jesu nini mong kathar bai churisan amen hambai joton chini SBA president no hambai tini hor di chini program schedule chini program batang chungno sai khanaruna ni bagui Miss Resmi no zora ruano jotono sari kaham sari gam aroya sari gam poila sini kathang kaitona hambai ruwa kadi halai sang tini ni program sidolna pinda sai donai tabo opening song rasam mai to yaphar circle khoya bini pore tongo group dance asai kotal bini pore tongo solo khum toisari bini pore tongo musai phunung nai sano betagi bisiro bini pore solo tongo chini sar rescue de borma bini pore speaker tongo reverend sa jonathan tripura bini pore tongo dance rosma bc bini pore tongo sini resamung torong phai sokwaija sini bustango loksabung timro lokjatobo youtube thomro bongno nohana boktini sini buskango live performance khlaiai senara sabai khanaronai bini bagoi jotobo nohota thangdi bongni resamung no khnaioi thangdi bini pore tongo dance Emmanuel Bisiro bini pore tongo sini solo Mr. Sumonjoy Tripura bosenara sabai khanaronai bini pore sini speaker tongo Reverend Sir Uboy Chandra Tripura bini pore sen arbo musamang nai tuisa kasak bini pore solo tongo Miss Rusmi Tripura bini pore musamung tongo Jojori Bisiro bini pore arbo sang masanai nai Miss Khorangti Tripura bini pore tongo masanai bubo domdoma bisini bini pore speaker tongo sini live dikon Sir Topon Kumar Tripura bini pore musamung tongo bini pore bo tongo sini rosabai khanaronai Miss Khaksangti Tripura bini pore tongo Khaksang BWS ro sujura sini dero tabok li sopaija phangsa kulrong no zora ruano
tension position no achugui bacha halai kuchang jagnai apani bagui chiri bagui isung saro chai phainai surprise jisu no lo pui churu chamnai yak khorobui tei chung mushalai nai o hambai yaphar circle rok no tabuk zora churu nai vote of thanks sarani bagui chini SBYF President no tabuk zora ruano bela ke tongtho mela bakha tongtho sung sini salga baptist association ni oi puila sini Christmas bonik not only SBYF mo sini SBA ni se Christmas bonik awni bagai sung Christmas bonik no sung taklai puila sung sungsai manha abo sung sini phali mung maija sini rung mung simung baija pia kaidap sana suwa mani bising tikai se sung I pandana susama abani bagai puila sakao sini kaituna se hambai maro hambai rodok sai kabang ma tongo tai sini nakar mas santhai ba kabang ma tongo lai hai banang bela hambai maru mani lai sini kaitno tai hamba sung bosoro subaya lai sung am hai program na sung khai meya bosin loge tongo sung kabang ma problem sini kabang ma inconvenience tongo hai phana kaitar sono yak tuli tongo jana krak khai bathai tongi hna asana miani speakers ni bising tik khai basana guide khai tongo nok pila tawok seng mani nok kuno bakhata baidi nok gam khai se skang tia nok pratek bosor mana khai thadi hnai imani bising tik khai ba kaitani tini hamari nok manai hnai jana kaitani kok khai tini mia speaker ni bising tik khai sakai jak abni bagai oi kaitani kok thena khnai se bakha tini rawi matongo abon bai sini kaitano mela hambai sung taklai poila Christmas haipana sini irani theme na sung pore jakya haipana ang theme na bisa pore nai sini theme dra tongmani hodene gospel for all sini Luke 2:10 oro samai tongo sini sorgo suwari samani narok takridi narok ni bagai kothma kaham situ phayo abastu sono mamangya je kristano khurmi tongnai boni bagai simia pia bote pa borokno khamang sang ronai abni bagai bila hambai maro sini mela dra phai manja phainai gereng jagani gereng muthani tama Christian tama joto denomination ni joto borok tai joto tamantai tini mafa taku bukuk para murani joto phai rongno tini khabai khubai khlai tini Jisu Kristo ni mumbai hamai maro teibo mela tini hamai maro tini kangma jaga doni sini dukandar rok bo tini phaija kira dukan roi tini bongni profession na aro tamantai skill bongni bari roni bagai ba bongni love loss jepang thok kitu bong amahai khlai mani bising tiklai bongni aro tamantai kabang biska hi mani ursaha bongni thani phai sopayo apni bai bongno mela hambai taibo kabang ma hamai maro sini SBA leaders rok boksong saya sokya phabu boksono nai moi tongo sob somoy jana umrui tongo tini kandra basai jana kadik lai lang nai to sung klai lai bongno so bokso rumoi disao arai jemeng klai sini leaders rok sono nai moi to mani ba sini leaders rok no tini khabai khubai tini hambai re khang meya tini sung bongni guidance bongni leading sung mani to hoito sung brongno jora thik thai rumia na brogno tini respect thai jaga sung hoi rumia rok bi onglai oitong sia kintu kaita chai mana sini bakha sung brongno sini khabai khubai respect sung brongno belai kino sini nangjaga boksno sini loge tongo ise sung mani tongo abni bagai sini SBA ni joto leaders song no belai kina hambai ro tai sini SBWS ni leaders song no belai kina hamai maro bokbusno tini nayo sini murui tongo tai hamai maro sini SBYF ni joto tini tang songpal rok no bo tini joto ni sakthar mani bising tiklai ise I panta I program na song khai mau abni bagai joto sini SBYF ni je sakthrai kaitoni hanam kaitoni samangni bagai je sakthrai samang taman na dong joto no tini hambai kyagani tini thuya se bagao tini I program ni bagai kosto khaja tongo sini abni bai joto no belai ke tini hamai maro continue khainai taklai khali tai kaitor juno kathang gam gungkha tonglai jeng bisi brom khai thangnai sungna ang sanai ang bai sadia samani se suga tonglai norok bana kati te sai chu tonglai tini kaitor bo khamai khaiteng hambai sungna ani jorana tei phani thani yaphar masai phulu phainai bedagi chiro
pinpetaki BC rokno